Scusate, il tuo canale è il crushdown Vai, vai, party, party Lasciamo il guadalto nel limbo Non lo sento, te lo metto in limbo io Vai, vai Fista, faccio il limbo del mondo Ok, gioca Vai, party, pronto, pronto È pronto, arrivo Se sarai sportivo riceverai premi regolarmente Non è vero Vai, partiamo con la tannica di benzina E un durello che non si vede Un durello Sì, ho la montata Un durello Allora, ragazzi Perchè sempre si parla sempre dei dildi con voi? Oh, raga Vabbè Ma cosa devo fare? Non ce l'ho però Io qui io Aprite quella cacchina porta Ma adesso ci penso io, raga Con il camionicino ci penso io Ah, no, aspetta Va a prendere il Titan Ma io sono dentro Ma fate entrare così Arrivo, arrivo, arrivo Raga, aspetta Ma se lo chiudete Ma Black lo chiudi ogni volta Levate, levate che sbrego la porta Levate Ma sono dentro Siamo dentro Ma come fai a essere dentro? Levate, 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 levate da dentro Levate, levate un po' pure l'altra Così non c'hai più problemi delle porte Che è successo? Te è chiusa Il fattaggio Non c'è niente Levate, levate, levate Sopera, sopera Sopera, sopera Levate, levate, levate Levate, levate, levate Levate, levate Levate, levate Levate, levate Muovetevi Mi dai il tempo di pia l'aereo grosso che pesa? Che filo che dà Ma stai a fare un picchiato Ma stai facendo Dovrò atterrare prima di poter guidare l'aereo Si è bloccato Dai ragazzi Ma che cazzo dai? White sei stallo White che cazzo fai? Porca noia Mamma mia Adesso arrivo A terra dolcemente Dolcemente Bella mia Dai ragazzi Tutti sul camioncino Tutti sul camioncino Arrivo, arrivo Vai ragazzi Tutti dentro Tutti dentro Dai dai Non è che prima ce l'abbiamo fatta Poi ci lanciamo giù La cosa bella di prima è Soperto No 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 Per te Stator Fini Mai No White Tutti No Bellu Una benzina Che se deve fa? Una benzina No White che ha messo il G4 Oh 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 Fermi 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 Raga E' volato tipo Dov'è? Che cazzo è? Dov'è? Oh ragazzi Che non va Che black Che continua a volare Black è il junior di Dragon Ball Non lo vedo qui Sì sì Oh salve steve ma tenevi male Raga che cazzo fate fare? Porca Non lo hai insampato a te Cazzo fate Non c'è bene conoscermi No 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 Che cazzo fa? Sono ancora vivo Raga incredibile Sono ancora vivo con la tanica ancora Dio Io sono morto Voi saper il bello di tutto questo? Che ancora c'è il furgoncino che si può usare Chi è quella faccia di merda che sta usando il coso là? Che cazzo fa black? Cazzo fa black Aiuto Ah hai venito a trovarmi Non ti vedi Ma la cazzo la merda Ma la cazzo la merda Ma la cazzo la merda Oh cazzo Dio Fugi fugi Eh Fugi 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 Fai cazzo la merda Che faccia di merda Dai Deve essere modo da capire no? Fai caso ai tasti che premi Niente, salto e basta Di là l'ho spaccata un po' Guardate dal cazzo Speriamo di non esplode Mi sto dando una spinta Non diriamo di non esplode Prima o poi Oh, infiamme Bisogna aprirlo così Non sono del tutto sicuro Bisogna sbattere la porta dietro Eccolo Eccolo Fermo Dai, l'hai chiuso Rifallo, rifallo Eh, però White deve essere veloce a entrare Eh, aspetta che sono morto Ok Dove siete? Dove siete? Dentro Eccomi Ci ha aperto? No Ci ha aperto? Perry, perché ti vedo sanguinare? Perché mi ha sparato prima E avevo un denso No, ogni volta che sbatte Vabbè, eccolo Vai, vai, vai Vai, vai, vai Ci siamo Ci siete? Vai, vai Vamos Vai, vai, cazzo L'unico che registra è quello che guida, vero? Che cazzo hai fatto, White? Che cazzo è? Eh, la sono tutta lì No, aspetta raga Aspetta raga Salvo, vuoli del sotto Che no Perry, vuoli del sotto No Che cazzo è? No, che cazzo Oh No Che cazzo è? Salve